Bhí an aimsir go dasbog islúise. Bhí na halaí sunna sást ann mar bhíos go raibh ceann scríbe buinte amach acu, agus gur an sunna chahadís na 300 bliain dhearnach mar alaí. Cheantar iarthúlta ba ní raibh duine ná deoraí ann agus mar sin níor chóla siad faoi cheacht néamh pádraig go héisin ná faoin gríostaíocht a thug sé leis. Agus freisin seo an seamróg. Agus tá lá éile pádraig ag teacht go luach chumá. Tá sé ag fécinn tír. Láháin tháinig duine tá lucht ó núna néamh pádraig go dtí a cheantar. Bhí áit chiún chuaimh na chuaig chuna bheith ag padróireacht agus rognaigh sé inis lúise mar herman. Thug sé sépéal beag ann. Agus b'fhéidir go bhfuil an firmhineh beag an sais sépéal in aicear leis an ann. Láháin chunaigh sé ceithre alla dhealamháin am ar a bharraige agus chuma sean chaite ortha ach iad fós go hála. Níor bhada gur chúla sé gcuid amhránaíochta agus go daon héin chuir an op bíon déana úntas an domhanéis. Nuair a stop ceol na nalaí chuaig a fearr néamha isteach ina hépéal beag bídeach chun a tafra na chéalúra. Go garaníigh sin chuala sé fuam sciáin, chas sé timpeall ón altóir agus chonaigh sé na ceithre eala agus iad ag fécinn go grínéir. Hiirichas a smaoinigh sé. Tá éon mar phobal agam. Lean sé ar i céalúra an affran agus nuair a bhuail sé cloigín don chomínach néamha chuala sé fothram taobh thiarda. Thún sé a chúla agus scaoil sé os na uig. Béidir nach éireúnach an áit agus sépéal dalaí in éair a dúirt sé leis féin. Go háirithe má bhíonn sin chud lórach éagnach dí scánach sin. Chas sé timpeall chun ruaig a chorartha as an sépéal ach buinneach anna freabás nuair a chonaigh sé trúr sean air agus sean bhean amháin. An ceathrar ba chinne dá bhacha sé riamh os a chóir amach. Ag gúntas dúirt sé, tá cuma anna sean agus anna rochach ormh, agus in siigh dom cad a rinne sibh leis na halaí a bhí an sin ó chéanamh. Labhair na seanóirí in nóhanna lága agus duine siad a scéal ar fad dó. A le héad a scéal, ba dheachar dó a thuiscint agus chreidúnt. Ach, mar sin héin, chreid sé iad agus listigh sé na cúisne seo ar raibh béire. Is duine de luchtlanúna néamh pádraig me, agus mar sin ghlacham leis go bhfuil le héad de rud agus míreúltaí ann. Tháinig ceithre eala. Tháinig ceithre eala isteach an seo ó chéanamh, anois tá ceithre seanóirí os mo chóir amach agus níl aon rian de na halaí le feiceáil. Tá rud as an ná tar éis tarlú agus níl de bhíonú ach gur míreúlt Bheannaigh an fearr néamh iad. Duine sé scéal na críostaíochta dóibh agus labhair sé leo faoi neamh. Chonaigh clonlaoir agus buint úsáid as a bhéire chun rudaí a listáil agus chuir sé sin na nóige féin guibh na dóibh. Bhíos sa có an sin go raibh an tanróg as a cruút an hart agus go raibh suaimhneas in an dóibh deir a hír. Agus sin an deire. Agus na ceithre seandaoine